Sarupathar arat Sai Katiki aning ke hang atum aphan MAC Kadom Terangpi pen phurui athe achili lapen Hanjang achili keron pon Lason si patumi phai kuni ni phai kreke thom arni anarlo por phai kre hini ra achiti ma por malom lakhain ko rahini Sarupathar MAC constituency ka parlo kre throk apulling station atuma pharman MAC Kadom Terangpi hemalong Karbianglong Autonomous Council Agriculture Sai Kampenang ke pali phurui athe achili lapen Hanjang achili ake joy pen keron pon Chili keron amayalong Karbianglong Autonomous Council MAC Kadom Terangpi VDC Chairman Silarson Rongpi Lokhiram Rongpi Maipu Sarupathar Mandal Committee Nasing Ronghang Dun Maipu Sarupathar Mandal Committee atum penchenglo Ongdung manbeng ke do bang hubang phiatum chetong don Mayalong ka chetong don alohi mate man ke do KAC MAC Kadom Terangpi ari teng pensi rara tuma phan phurui athe achili lapen Hanjang achili ron ponlo Non Sai Katiki boma porahu chili kelong apot keron atuma phan kacho dengdona rara tumpen kachoro alam the pajir pon Bolipathar pen Projanterang Karbianglong live